Iphulo lokunqanda ukuphathwa gadalala kwabasetyhini nabantwana liyasongwa kule veki yesibini kwinyanga yoMnga uDisemba ngolamarhanuka. EKatlehong kwiMpuma Randi, iqela lolutsha elisebenzisa ezobugcisa ukudlulisa umyalezo ongqingqwa Impendulo Yezwe uthe gqolo ukuzibandakanya kweliphulo. Le group inabantwana ke abancane basuka eminyakeni eyi-3 kuya ku-16 years. Le group ke njengamanje sikhiphe ingoma ethi sekwanele. Umthetho wakhona siyigroup silisana nokuhlunyezwa kwabantwana, sikwazi nokuhlunyezwa kwezingane, silisana sithi no to gender based violence. Baqambe ingoma ethi kwanele. Abantwana bafundisa uluntu ngokubanzi ngeziganeko zokubanqwabalala kudederhulo evenkile nasezilokishini. Umxholo walonyaka ucangcatha kunyaka kaNkosikazi Charlotte Manyamaxeke ugxininisa ekubeni kungaphelelwa nje kumaphulo koko ubani nobani azibhengce indima idlalayo kusiphuleni nengcambu esisihlava. Kwiindaba ze-SABC ndinguJoe Manciya eRhawutini.